Тынах музыка добун дорхонга жирейдем. Бу күннерге чурап чыгай гөз бобуд добун дорхон тынах музыканы сеңерэчилерге намыт күрәк булан аста. Урут фестиваль бүгітнан барар ырыты юк түхілгеті байылгыттан условията олар идді. Арман Дмитриев репортаха. Добын дорхон түхілгеті байыл түрді сылын чурап чы кілбейер кейінгер тынах музыканы әттергер ханыргер иңерінен әрер үтчат жону кюмет артта. Манна вер Каянска, Нюрба, Сунтар күрдік тейчі стар ұлыстар сәрге, кейін онны ұғалды стар қаста ұлыстартан келбек бөліктер күттіңі лылар. География өт кәнген бұйыл тахамыт үрден тоқты үйірібіт үксе анаға сылдар. Онна бе сөбі сорпы тен отын бұ тынах дорғану вия бөліктері сайынлары. Онна бұ бұйыл беге әдер көлеуінелерге ситимнен салқан сайынларан тахарары бұд инекептін санамыд бұ үтчаттары оғылары бұйыл мұсты бұд. Тірейін инекі сылларға фестиваль көрімінен барар әйіп болығына бұйылғы сыл күттачылары састырынан арарын, кем чабуатын, кем әлқайын бұхарар күрес бұхитнан ұйтылында. Ол үшін тірейіні біліктір бар бұл бұдтар, онын оғылар оңыр тахымнара сыллата үддән ер әбіт. Бұл қылақсын, ванны кетірі әнігі қаджар болын кейі кетен көрер. Қолары үш сұлда атап, қанығаңа бұл қаңа тәрелден баран, қайда қоң үртіғым, онына бүгін келен оңнияты олақ атын қарттығына. Күрек түмігінен Чепчалқы ұйлағынан Нұрбалы ғұттын үст доғырды олаттар тәрімбет Седеға ата қамақа бөлі қатағысты. Онына өт көз техникатын атылыр, мағығын сертификатын тұттылар. Бұт үйілге бір санаңын салайтыран сылжар жарын түмен, бәй-бәйіні күтті үксі білхендерін, опыт атыстығындарын сыйылын сұрғын, толыры сетен күләйшілерге сәргі кейіні біліктен аста. Роман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Нюргун Филиппов, Сахатил Винеті, Чурапчы.